Jónas, hvað hefur að segja beint eftir leik? Bara virkilega vel sótt 3 stig. Já, spiluðum ágætlega og gerðum það sem við lögðum upp með og hefðum getað skorað fleiri en Þróttararnir voru þéttir til baka og erfiðir fyrir í dag, þannig að þetta var mjög kærkomið 3 stig eftir 2 tapleiki undanfari. Lögðu leikinn einhvern veginn sérstaklega upp, að sækja upp vinstra megin, hægra megin, eitthvað slíkt? Nei, í raun og veru ekki. Þegar við leggjum leikinn upp og skoðum andstæðinginn og hans veikleika og hans styrkleika og fyrst og fremst fókusum á okkar styrkleika sem eru að spila boltan hratt með jörðinni við fremstu 5-6 og láta boltan ganga hratt og það gekk ágætlega í dag og svo voru eyður innfyrir og við nýttum okkur þær. Fannst þér þeir eitthvað að opna sérstaklega í leiknum? Nei, ekki úr opnum leik en þeir fengu föst leikatriði sem að hafa reynst okkur erfið en við gerum bara virkilega vilja að loka þau og Aron verða þarna einu sinni virkilega vilja í seinni hálfleiknum sem að hann er náttúrulega bara frábær í markið þannig að maður býst við því. Þú hefur byrjað þetta tímabil þokkalega, hvernig fannst þér þú sjálfur spila í dag? Já, ég hef byrjað þetta tímabil, já, ágætlega ekki ágætlega, ég vil fá meira frá mér og ég set meiri pressu á sjálfur með þetta og kannski að fá meiri statsa en ég er að spila skemmtilegt hlutverk og er mikið í boltanum og mér fannst ég bara að spila ágætlega og sérstaklega varnarlega í dag þar sem að það er kannski meiri veikleiki hjá mér heldur en sóknarleikurinn. Þið leikum við sorgabund í dag, Baldvin Rúnarsson lést á dögunum. Ég veit að þú ólst upp og þekktir hann vel. Já. Hefur eitthvað sérstakt að segja? Nei. Bara blessu sér minni hans. Einn af mínum betri vinnum og spilið fyrir hann dag og muni gera það ókomna tíð. Hann er svona lífið og hann hefði vilja spila hann leikið það. Þetta er bara virkilega kæri komið bæði fyrir okkur og fyrir hann. En svo, meina bara, tókum bara það með okkur út af öllinni dag sem hann kenndi okkur með lífinu og það bara saman hversu illa gengur, saman hversu það verður erfitt og þú veist, högginn koma. Þau gera það í fótboltaleikjum og ef maður texta á þetta með hans lífsreglu bara gefust ekkert upp og hann gerði það til síðasta dags sem að það gafst aldrei upp og þetta var ótrúlega gæði, þetta er bara aldrei og ég held ég muni aldrei koma til með að kynna svona eintaki, aldrei, ég er bara fáránlega stoltur á að fengja njóta þessa stunda með honum sem hann var hérna með okkur. Það er bara ekki lengur.